Halo, boa noite ba maluk sira hotu, ha'u hakarak atu hatudu de'it ba maluk sira ne'ebé mak iha dokumentus PDF ne'e hakarak atu konverte ba iha Word. I la presiza, ha'u husu ba maluk sira hotu, la presiza atu download ninia software ne'e para atu konverte, lae. Kolega sira balu ne'ebé mak hakarak atu konverte husi file PDF ba iha Word ne'e, ita-boot sira halo koneksaun internet ne'e uluk. Ita-boot sira buka iha Google, Google uluk tiha lai, google.com. Hein uitoan lai, komu internet ne'e hanesan la'o manduku loos, entaun ita hein uitoan lai, kuandu Google ne'e tiha hotu, ita sei ba visit ou ita bele hakerek ba iha small PDF. Komu internet lenuk loos, entaun ita hein uitoan lai agora, ita hein uitoan lai, Google ne'e sai mak ita foin ba iha small PDF. Oke. Kolega sira bele haree iha screen ne'e, iha ne'e Google ne'e sai tiha ona, ita-boot sira bele hakerek hanesan ne'e small PDF. Oke. Enter. Enter, hein uitoan lai. Araska loos internet ne'e, ita hein to'o fali kalan mak foin sai. Hein to'o fali loron mak foin sai. Araska loos, uza internet TT ne'e araska loos. Uza Telkomsel, ha'u sente nia prosesu hanesan ne'e, Telemor, Timor Telecom, Telkomsel ne'e hanesan ne'e. Hein uitoan lai, mais ou menus 5 minutos ne'e nia sai ona. Iha ne'e kolega sira cek, iha ne'e small PDF. Entaun kolega sira bele klik ona iha ne'e, iha ne'e barak loos. Iha ne'e Chrome barak loos, maibé ha'u hakarak atu hatudu ne'e ba iha small PDF ne'e. Se kuandu iha ne'e sai ona, kolega sira bele klik iha ne'e. Ita-boot sira klik ona, hein uitoan lai. Hein uitoan lai ne'e sai. Sai tiha ona, clear tiha. Hein uitoan lai, komu internet. Problema ne'e internet, sin. Han clear loos. Oke. Iha ne'e PDF to Word. Iha ne'e katak husi file PDF ne'e atu konverte ba iha Word ninian ne'e. Iha ne'e kolega sira bele haree ne'e foto ba iha PDF. Entaun ha'u klik iha ne'e. Ha'u klik, hein uitoan lai. Hanesan mós ohin ha'u hatete iha ne'e. Kolega sira bele haree iha ne'e. Iha ne'e choose files. Ne'e atu hatete katak ita klik iha ne'e para atu buka file ne'ebé mak ita hakarak atu konverte ba iha Microsoft Word. Entaun kolega sira bele klik iha ne'e, iha choose file ne'e, iha ne'e hatudu ba iha ita-nia dokumentus ne'e. Se ita-boot sira rai ita-boot sira-nia dokumentus iha downloads, iha music, iha picture ou iha dokumen D ninian, ita-boot sira bele buka dokumentus ne'ebé mak ita-boot sira rai ita-boot sira-nia file. Oke, ha'u fó ezemplu de'it, ha'u-nia dokumentus ne'ebé mak atu konverte ba iha Word ne'e, ha'u save iha data D, entaun ha'u tenke ser klik iha ne'e. Klik iha ne'e. Klik iha ne'e tiha hotu. Entaun ba iha CV ne'e, ha'u cover letter. Iha ne'e PDF, ne'e signifika katak PDF ne'e hakarak atu konverte ba iha Microsoft Word. Entaun ita klik iha open. Nia upload tiha lai, nia upload tiha hotu, i depois mak nia konverte. Entaun iha minutus balu. Entaun nia uploading hela, ne'e signifika uploading katak nia uploading. Ha'u la hatene nia tetun ne'e, ha'u ladún hatene. Inglés ne'e uploading. Ita hein uitoan lai. Se kuandu nia upload de'it ona katak nia hotu tiha ona. Hein uitoan lai. Ne'e seidauk hotu. Hein uitoan lai. Oke, nia iha ne'e katak convert to Word, ne'e signifika katak atu konverte ba iha Microsoft Word. Se kuandu kolega sira atu ba iha sorin ne'e komu Pro ne'e ita tenke ser selu. Se kuandu ita hakarak atu klik iha ne'e atu konverte ba editable Word ne'e ita tenke ser selu. Entaun mak iha sorin ne'e tanba nia biasa entaun ita labele selu. Ne'e Pro ne'e signifika ita iha balu ita selu, balu ita labele selu. Ba iha sorin ne'e komu la Pro entaun ita la selu. Entaun ita klik iha ne'e. Klik iha ne'e choose options. Ne'e signifika ita selekta oin choose option ne'e nia komesa konverte ona husi PDF ba iha Microsoft Word. Oke. Entaun ohin konverte tiha ona, ohin konverte tiha ona, iha ne'e hakerek iha ne'e download. Entaun ita klik iha download ne'e. Oh, ita klik download iha ne'e, nia hatudu ona atu save ba iha ne'ebé. Entaun ha'u hakarak atu save ba iha dokumentus. Entaun dokumentus, ha'u save, nia download ona. Entaun ha'u komesa cek ba ha'u-nia dokumentus. Ne'e ohin ha'u save ne'e mai iha dokumentus ne'e. Oke, ne'e hotu ona. Nia ohin konverte ona ba iha Microsoft Office mak ne'e ona. Klik iha. Ne'e. Ne'e foin konverte. Ne'e ohin Microsoft Word mak ha'u, oh, Microsoft PDF mak ha'u konverte mai iha Microsoft Office. Ha'u sente mak ida-ne'e de'it, i obrigadu ba maluk sira hotu. Hakarak atu konverte husi PDF ne'e, kolega sira bele tuir prosesu ne'ebé mak ohin ha'u halo. Karik iha dúvida ou karik atu iha perguntas ruma, kolega sira bele komen iha kraik. Maibé keta haluha subscribe no like i share. Obrigadu.